سلام رفقا، من پوریام و این اولین قسمت از برنامه پی ام بویزه. آقا دم همتون گرم، چرا که دارین اولین قسمت از برنامه منو میبینید. خیلی انرژی دارم، میخوام بتره کنم. اینجا قراره چیکار کنیم؟ اینجا قراره کلی بازی خفن ران کنیم و بتر کنیم. نمیخوام پرحرفی کنم. اولین بازی که براتون در نظر گرفتیم بازی فوق‌العاده خفن و فوق‌العاده جذاب العاده که این بازی میدونی که توی سبک ترسناکه و پارت 2 هم هست. العاده که 2 قسمت 1 رو که حالا یا دیدید من براتون میگم. بازی آقا در کل مربوط به یه نویسنده است که توی دارک پلیس یا مکان تاریک گیر افتاده. حالا توی قسمت اول زنش رو نجات داد از اون دارک پلیس ولی خودش اون تو موند و قسمت دوم هم که باید بریم بازی کنیم ببینیم چه جوریه. خب من اینو بزنم روی ضبط و start new recording. To the beginning. We all come to a story with hopes and expectations, looking for an answer. Sometimes it would be better to live with that hope. میگه برگردیم به اول قصه. میگه من این قصه ای نیست که من میخواستم باشه. بعضی وقتا بهتره که ما با امید ادامه بدیم و زندگی کنیم بدون که بفهمیم ته اون قصه قراره چی بشه. پس موزیکو ببین. میگه توی داستانهای ترسناک یه قربانی و یه هیولا هست. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Alan Wake. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I پایانی wanted. نیست که من میخواستم. This story will eat us alive. داستان همه ما رو میخوره. This story is a monster. داستان یه هیولا. And monsters wear many میگه یه هیولا با یه صورتهای خیلی زیاد، چهره‌های خیلی زیاد. صدا تو گوشم داره منفجر میشه. من یکم اینو کمش کنم. اوه این داداشون چه لخته. یه لحظه آها نه اوکی به این ماییم. وای پسر فضا رو ببین. صدا میشنوی؟ من چی هم پسر؟ اینا کی بودن آجی؟ اصلا ما کی؟ ما اینیم یعنی؟ خیلی اوضاعش خرابه که بزن بریم. اوه حاجی چه صداهایی نه. مثلا جنگل رو ببین یا ابرفت. کجا باید برم؟ میرم این بالا. وای ترسیدم. آقا معلومه قراره کلی این حرکت ها هم من ببینی. من خیلی میترسم تو اینجور بازی ها. چیه این درست کرده؟
ها میگه میتونی بدوی. بدو بریم بیرون از اینجا. چیه؟ اوف. خب خدا رو شکر دم اینجا سیف شد برای من بس. خب برم این ور. بودو بابا بود. اوه میگه داره میاد. یا اول این چی هایی بودو یا علی فرار کن. اوه وای من اینا چی هن خو بودو اوه زدنمون بودو اوه بسر ترکوندنمون. The call of the wolf. فرقه جنگل. آقا اصلا مشخص از این قسمت های سینماتیکش ما قراره یه بازی خیلی باحال رو داشته باشیم. اینا کیه؟ دیگه ما نگهبانشن قلب رو ترکوندن ترکوندن. خب همینجا خدا رو شکر مشخص شد ما این بابا نبودیم. اوه بودو شاید اینایی ما من نمیدونم. حاجی معرکه است بازی. ولی من یکم زیادی میترسم نمیدونم چرا. بذار انرژیمو تخلیه کنم. میکروفونم روشنه؟ آره روشنه. الان ویک آقا من یه لحظه فقط ببینم دارم رکورد میکنم. استاپ رکورد. آها نه داره رکورد میشه. اوکی. Hey kiddo, how are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. داره با دخترش حرف میزنم میگه ببخشید من تو دورم و این حرفا. میگه تاثیر تو نیست که آدم هم دیگه میکشن. Just work stuff. کار و اینطور چیزا. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers. I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what Lead happens writer when you go on Sam road Lake. trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. بای کیدو. خداحافظ Bye, بچه. kiddo. خب آقا چیزی که من شنیدم ما قراره تو نقش این خانومه بازی کنیم. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. دیگه به نظر نمیاد اتفاقی باشه. به محض اینکه ما رسیدیم توی شهر یه جسد دیگه سر کلش پیدا شده. I'm glad you're on this case with me. خوشحالم Anderson. شده منه. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. خب میگه تو باید سرپرست این تیم باشی. این آقاه داشت به ما میگفت.
کالدرون دریاچه کالدرون. Time to get to work. بریم سر کارم. پسا کیفیت رو ببین اصلا تو معرکه است. A deputy was supposed to be here to show us خب to the میگه crime احتمال یه scene. نفر اینجاست که ما صحنه جرمو There's the نشون car. So بده. where's the میگه به اون هم deputy? رسیدن. Eaten by a bear? I'll check out that map. خب return one invitation. خب اینم مپ و I think I hear someone. Could be our deputy. I can go take a look. اوه، صدای بدی داره. Hey, over here. خب کالدرون لیک رنتال کابینز. خب اتاق اجاره Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. تقریبا درست میگه. Anderson. خب ام چارچه Saga ساگا I'll اندرسون. be خب leading this case. اسم ما You already ساگاست. know my partner. ساگا اندرسون. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, آها این رفیقش داره قور میزنه. میگه اینو کجان؟ میگه اینا همینجان. my partner Thornton, down at میگه اون crime پایین scene. همکارم He's اونجاست. not what you call the sharpest axe in the shed. صدای منو که نشیدن. خب What can you tell us about the crime یه چی scene? میتونی بگی در مورد؟ یه در مورد قلب بهشون بگو. I was getting to that, Thornton. میگه من خودم همه چی رو دارم. بهش میرسیم. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the میگه یک victim's قسمتی از بدن person when they should بیرونن be, که but you know, باید inside. داخل باید داخل باشه. خب Were there یه any شاهدی هم witnesses? داریم. Yeah, a couple out-of-towners. دو تاشون I تو wonder شهر. what they were doing sneaking around the woods اون at شب night. دزدکی رو چیکار کرد؟ Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town. میگه اونا رو برده تو شهر. اوکی. I want to see the بریم body. بدن رو ببینیم. How do we get there? چجوری بریم Oh, اونجا؟ sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. میگه با من اینجا منتظر شم. They got it, Thornton. اوکی. بریم صحنه جرم رو ببینیم. Meet the PT Quantum at the June. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. به به. Make sure I'm به به. seeing the بس clues منظره رو clearly. ببین. چی میگه؟ You can access the case board. Case board. خب اینجا چیه؟ The mind place. My version of the mind palace technique. آها این To تو sift through ذهن clues اینه. about the case. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my باری head. کلا میگه آقا اینجا یه جایی تو ذهن من که برای هر پرونده میتونم یه سری مدارک و اینا رو داشته باشم. و خب کیس بورد Everything we know میگه about the هر چی که در previous مورد قتل murders. قبلی میدونیم. Worth taking another look. بیا یه نگاه دیگه بنداز. خب میگه بده اوکی. میگه اینجا یه جایی برای آنالیز پرونده های حرفا. خب زوم اینم از اینا. اوکی. یا اینا فیره. خب میگه شما رو آزادید که این که مپمونه. کیس بورد. خب کیلر پروفایل. کیس خالیه. خب این او باری کلا تو فضای ذهنی میتونیم راه هم بریم. باری کلا اینه همینو از یه کاراگاه میخوایم ما. چیه این تو فضا کیه؟ این دخترش بود و اینم که شوهرشو. بریم آقا بریم سراغ بازی. اوکی اینجا کاری نداره. بریم بیرون. میگم ببینم که داری کار میکنی اندرسون. Close to cracking it? We're just getting نزدیک بودی started. حلش کنیم.
Let's head down the hill to the crime scene. خب Fucking nature gives me a headache. There's too much آه sky. میتونیم بوداریم اینجا. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. میگه تو منو گذاشتی مسئول این داستان چرا؟ میگه تو کارگاه بهتری هم من. I don't want to slow you نمیخوام down. سرعت رو Are بیارم you پایین. thinking of retiring? میگه فکر می‌کنی میخوای بازنشسته You شی؟ know what happens to cops who say this is their last case. Whoa. بدو فرمانده بدو آیه کیس الکس کیسی FBI. Not a bad place to get murdered. یه جای برای قتل Getting نیست. back to nature is your thing. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense to put up a tarp? If they did, next coffee's on me. خب ژورنال استور کال رونده. آها این همون بود که قرمی زد. Deputy Thornton, I take it. That's me, at your service, ready to get this case خب بریم solved. که حلش And the کنیم. body's behind the store. Come on, I'll خب show این you. رفیق اونجا چه قیافه آخه. میگه بریم بهتون جسد رو نشون بدم. So, FBI ها that's so خیلی cool. خفنه. Hunting down psycho serial شکار killers, shootouts with the mob. You forgot the UFO cover-ups. Those are real. میگه ما در مورد UFO اینا سرپوش گذاشت. میگه اونا واقعی هم. میگه این باید شوخی میکنه بابا دیوونه. See this body? این رفیق مشخصه یکم اما ماتریکس خارج ماتریکس خارجه این رفیقم. اوه اینم از صحنه جرم. Crime. We found him on the میگه tape. روی همین میز پیداش کردیم و به هیچ چی دست You نزدیم. know, procedures and stuff. Thanks, Deputy. No tarp. You owe me a coffee. Okay, let's start by examining our guest of honor. Does this fit the MO of the previous murders? میگه بیا یه Body is positioned on the table. Ritualistic. تلستیک یه مثل یک مناسک آینی. خب کیس بورد ساگا تو سی اکتیو کن. میگه که اینی که بزنین خب که ایمیج کن بی سلیکت. اوکی کالینگ موردرز. یه پرونده. Another body turns up just as we arrive in town. Coincidence? یه اتفاقیه. باریکلا. خب میگه این مثلث و گل. خب میگه که تحقیق کن بگرد ببین چه خبره توی صحنه جرم. بریم ببینیم چه. اینجا چیه؟ خب ببین. Incise stab wound. Chest cut open. Heart removed. The killer left the heart right next to the body. قلبو گذاشتن بالا سرشو. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. باشه تناب بستنش. خب بریم کیس بورد. میگه مرتبطه با قتلای قبلی. خب اوکی هارد فان نیر ویکتیم. خب That's not right. چیکار کنیم؟ خب فهمیدم. بعد سینه رو ببین بزن میجور چست رو این هم از اوکی. Heart removed from chest. Strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. میگه با قتلای قبلی مرتبطه. فقط این سری قبل. More clues to work with. This makes 4 murders that we know about. خب میگه لمونه بادوی. خب فهمیدم دیگه. باشه یه ببین
قربانی کیه و قاتل کیه یا قاتلا؟ بریم ببینیم. Who is our یه victim? قربانی ما کیه؟ Who کی killed him? کشتش؟ Need to find more clues. Large amount of blood on the table. خون زیاده میگه. The victim died یه here. همینجا مرده. Multiple people were here. Multiple killers? میگه ممکنه چند تا قاتل داشته. آره دیگه و زیاد بودن ما که دیدیمشون. Someone was drinking beer. اینجا آبجو میزدن. They spent time وقت here. اینجا گذروندن و Waiting. بالاخره این چیه؟ سپایه. Someone left in a میگه با hurry. عجله رفتن. Knocked the tripod over. خب. Was it for a camera? میگه برای دوربین بود، یعنی فیلم برداری میکردن. خب این میاد اینجا و در مورد قاتلاست. خب اوکی. اینم از Boot prints indicating multiple killers. رد Quite the پای party. زیاده. مهمونی داشتن این داستان. فور لیته. این چیه؟ جای باید فون بادی. اوکی. میگه اینا برای بعدا. خب اسلحه اوکی. این چیه؟ خب Any idea who the victim میگه فکر is? میکنی که اون Oh, I sure مقتول do. کیه؟ His name is اسمش Nightingale. نایتینگل He was بوده. FBI. He came مأمور to town سابق about FBI هم بوده. 13 years ago. Now, I haven't heard a word about him since. Well, until now. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. خب این یارو گفتش که نایتینگل 13 سال پیش اومده اینجا و ظاهرا دیگه از اون موقع تا الان خبری ازش نبود. البته تا الان که میبینید رفیقمون دراز کشیده و So you knew our خب victim. پس تو رفیقمون رو میشناسی. Didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got میگه بعد killed, از اینکه همکارش went off کشته the شد deep end. اونم دیگه Got the رفت تو boot خودش. pretty quick after that. So what happened to Nightingale after the bureau let him go? I only know the میگه من rumors. شایعه ها رو شنیدم. Depression led to booze, booze led to مریض شده و این paranoia. مشکلات He had روانی و این some wild حرفا. ideas in his head, chased ghosts until he fell off the map. مال روح و اینطور چیزا میگشته. Here, I bet there's more to that یه باید story. چیزای بیشتری no باشه. happy ending. نو هپی اندینگ. خب Nightingale went missing 13 years ago. 2010. The same as میگه همونطوری که ما بقیه قربانی ما Certainly 13 fits the سال pattern. پیش گم شدن. Makes me wonder what was going یه on that چیزی year. اون موقع اتفاق probably افتاده. something this town wants to forget. یه چیزی هست که این شهر میخواد اونو پنهونش کنه. خب تو کیس بوردمون چی داریم؟ I think that پرونده داریم نه؟ آها این برای قربانیه دیگه قاعدتا. خب فرانتون victim is Robert Nightingale. لسین 13 سال پیش اینجا دیده شده. Robert Nightingale, ex-FBI, came to Bright Falls 13 years ago. خب چی میگه؟ میگه پدرش آسپان قاعدتا مال همینجاست دیگه. اوکی. They planned for the murder to happen چرا here. نقشه داشتن برای Passing the قتل. time with equipment ready. They were waiting for him. منتظرش بودن. آها But why چرا Nightingale? نایتینگل؟ He's been missing for 13 years. Why here? Why now? victim came from از کجا می اومده؟ Profiling. Get into the subject's head. آها باریکلا. میگه میریم توی ذهن مقتول ببینیم، نه که Use مقتول، whatever I know همون about him شخص. to guide my intuition to a revelation. باری کم کم داره رو میکنه ساگا که چه کارایی بلده. اول چی بود؟ This mug always من cheers میگن me این up. ماگ حال من همیشه خوب میکنه، سر حالم میاره. خب ساگا can discover new clothes by providing people of interest.
سرنخهای بیشتر میتونه دست بیاره. Missing person. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's اونجا خیلی dark. تاریکه. دریاچه نیست. یه اونم اونجا بود. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake before his murder. یه قبل از اینکه بمیره از سمت دریاچه اومد. Nightingale was chosen as the victim. Why? Like the switch, it goes click. Lights are off. But somebody's home. یه نفر خونه است. یه نفر تو خونه. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. خب. بریم کیس بورد. نادینگ آها. از کجا آمده؟ اوکی. از سمت دریاچه آمد. ممنونم. The lake is connected to Nightingale یه somehow. دریاچه یه جورایی با نایتینگل. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. بریم دریاچه رو ببینیم. This way, right? Right. Okay, well, بدو داداش. I'll just wait here. بدو که خیلی کار داریم. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. میگه از سمت دریاچه می اومده و دنبال They were پناهگاه waiting for اومده. him. When you're ready, I'd love to hear what you put together so far. Sure. It's not that complicated. Nightingale was out in the woods alone at night. Possibly یه knew. احتمالا لخ خودمون The killers شده. knew he was here. قاتلا Ambushed میدونستن him. که داره میاد و Dragged him to براش the کمین campgrounds, کردن. strapped him to the table, cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses, the bookers. The job is unfinished. That seems pretty... یه کارشون complicated to ناتمام me. بود. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know... خب یه trees رد got پا that داریم big. اینجا. Tracks. Barefoot. رد Nightingales. پا نایتینگل. They come out from under the boulder. It makes no مغز جور sense. در نمیاد. خب این چیه؟ There's a piece of paper on the ground. خب A page full of text on one side. Not a printout. یه نوشته شده، پرینت گرفته نشده، یه کاغذی که Lines scratched out and یکیشم edits added خط with خطی pen. کرده با خودکارا مثل دستخط. Page of a story. Killer left a message. یه قاتل برای ما یه پیام گذاشته. خب It's for us. آها میگه برای The text ماست. is about us. یه در مورد ماست. نوشته در مورد The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. آها صدای ما اوه خب مشخص شد آقا، مشخص شد. این که داره مینویسه مشخصه که دیگه How could they not accept الان ویکه Even if they knew it would end up hurting them. نویسنده است دیگه، داره اینا رو اون نوشته. خب جالب شد. میگه یه نفر داره ما رو نگاه میکنه. یک بازی مریض لعنتی داره You با were right. میکنه. This is right up my alley. Nightingale came this میگه این way. بر اومده. Either he dropped this page. میگه یا اون این کاغذ رو انداخته یا قاتلا برای ما گذاشتنش. خب I should profile Nightingale about this بریم page. پروفایلینگ کنیم. یه دقیقه بریم تو این چیه؟ خب منوسکریپت. آها اینا دست نوشته هاست. اوکی پروفایلینگ در مورد اون We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in نقش this? نایتینگل چی بوده؟ carry his words close to my chest now. Inside, صدای ترسناکی داره بابا این. you must دیگه باید بیاریش بیرون. Something was put یه چیز inside داخلش him. گذاشتن؟ In his chest. قفسه سینه‌ش. I must find out what. بریم ببینیم چی داره تو سینه‌ش. آها اینجا چی شد؟
رد پا. Trail has gone cold. چیه؟ I think he came from the lake. But his tracks make no sense. یه با عقل جور در نمیاد که اینا اونجا آمده باشه. این چیه؟ این دیگه هم چیه؟ یه چیز دیگه هم اینجا هست؟ اوکی. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. خب دیگه بریم تو جسد چی پیدا میکنیم. Learn all can here need to get body back to town for. آها میگه باید بدن رو برگردونیم به شهر برای تحقیقات. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. میگه بیا بریم. بودو باریکلا. Whoever wrote that page made sure it read like a یه مثل story. قصه مونه. Like a scene from a thriller. مثل یک صحنه از این تریلر. Text میگه گفت ما چیزای بیشتری. میگه من باور میکنم. They're هدفش twisting چیه؟ events to create their own narrative to do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? فانتزی داره یا یه Are we characters or the دیوونه audience? Witnesses to their design? All the above? It's all about control. Hey, you made Deciding it what back. happens to Good. them. صدایه. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Crazy flooding down there, huh? Just like I said. صدایی داره این دیگه. Deputy, I want the body taken back to town for a proper examination ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the bookers at the Oh Dear Diner in town. میگه به این جسد رو ببرین شهر و اینا. To the gate, it's a shortcut back to the parking lot just آها up یه the hill. کلیدم میخواد بهمون بده که میونبر بزنیم پارکینگ. بده بیا. اوکی. Thanks. ما این جنگل حالا با ما Let's get the کار car. داره زاره. Drive to Bright Falls and talk to these witnesses, the bookers. باش بابا Diner, باش. right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. آها اینجا Sounds کجاست؟ good. A creepy twig sculpture? آه Wonder what's inside. چی داخلشه؟ I should take a look around for a way to open this thing. آها میگه با دور بر نگاه کنم چیه وایسا. میشه گیج شدی فالو د استپ. واشن دستاتو بشور. مرغا رو در بیار از تو فریزر فکر کنم. و تیک نه یه چرتی بزن. خب چیه اینجا؟ رمزه. اوکی. خب باید بریم تو. You can use the active cycles. آها خب باید این چیه؟ آینه از همونایی بود که روی اون قفله بود. این چیه؟ این نوره مثلا. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. تو منو یاد یه رویایی که داشتم مینداختی. خب حاجی خیلی عینه است. گفت wash your hand. wash your hand. دستاتو بشور. اینجا خب آها اوکی wash your hand. اینجا هم هست. خب نه اینجا قاعدتا دستاتو تو وان نمیشوری تو. چیه؟
Let this be a warning to you. Flow to this. میگه درشه جای مخفی شده است و First drawing waterline real color is made from volcano lava. Second drawing waterline خب چی که چی اینه اینو خب اینجا هم هست. خب چی نوشته بود روی این؟ نوشته که واش هندز دستاتو بشور اونور. خب بعدم یه چرتی بزن. اوکی بوده بریم. واش هند دستاتو بشور. خب این دوتا گوشش. What's the far's favorite shape? Please, Anderson. Just بعد one case اینه without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. اینم از اینو اینم از این. اوکی این گوشاش تو هم گیر کرده بالا پایینه. این سرش تو هم، یعنی به هر حال اینا هم گیرن و این هم که پشت به پشته. خب بریم. خب این بود. بعدی سراش تو هم بود. این بود. اوکی اون یکی هم پشت به پشت بود. Don't take anything if you're around. یه چیز دست نزن اگه یکی از اون درخت ها نیستی. اوکی بریم ببینیم دیگه چی توی جنگل پیدا میکنی. اینجا کجاست؟ اینجا که همون صحنه قتله و برگردیم این ور. چی بود؟ ترسیدم. فلش لایت رو خاموش کن. بازی احساس میکنم یه چیزایی داره، یه ایراداتی داره. UFO When it is any case it happen again این چرت و پرته کتابه. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. یه بار الکس Casey hates the endless کیسی. jokes about coincidentally having the same name as a fake detective. He hates those cheesy crime books, but he really hates the movies. How do you like the thing? Hero? I had خب من اسکریپ یه دستخط پیدا کردیم. اینا رو که پیدا کنیم میتونیم اصلمون آپگرید کنیم. اوکی بریم اینور ببینیم چه خبره. خب گیر کردیم. علی گیر کردم. داری کردم. خب اینجا کجاست؟
ژورنال استور. They left a lot of garbage. Not the fastidious type. بازی میکردن اینجا. اوکی. اینا اینجا معلومه زیاد اینجا بودن. صداهای عجیب غریبی میاد. یا اول پس. خب. Dear first. در قفل اینجا چطور؟ این چیه؟ یه دستخط دیگه من some suspicion was spotted. داره میگه که یه اتفاقای اونجا افتاده و به چیزای شک کرده بودن، یه سری رد پا دادن. اوکی. خب اینم از اینو. از این بر اومدیم گم شدیم آجی. تبریک میگم توی جایی که نمیدونیم چه خبره گم شدیم. ژنرالش پشت مغازه اون جسده بود. بذار بریم جای جسد. خب بازی فضای خیلی عجیب غریبی داره. اصلا تو هیچ اتفاقی هم نیفته ناخودآگاه میترسیم. نه میترسم برم اینجا ولش. Sure. اوهایو یادت میاد. But that case was completely different. میگه اون خیلی با این که فهم میکرد. اینجاست رفقا. پیداش کردم. Welcome back, Anderson. چه کجاست؟ تنم میخوره یه باید برم. الان میام. اوکی. Lake House? Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an چند تا سوال investigation. ازت بپرسم در مورد تحقیقاتمون. چی شد؟ Nice talking to you too. منم خوشحال شدم از هم. بی ناموس دلغک جواب بده. ببین اینقدر میزنم بسوزونم. بزن. دیگه نمیزنم. اوکی ببخش. حالا بعدا قطعا اینجا اتفاقایی میفته دیگه. بچه‌ها بریم اینور به نظرتون. بریم یارو ما تا اینجا اومدیم. اینجا که بودیم دیگه. اوکی. ظاهرا همه جا رو گشتیم و این هم که صحنه قتل و آقا بریم. Did you get lost, Anderson? نه گم نشدم. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff. این رو باید بریم. این چیه؟ نو اینتر. خب برو بالا. A lunchbox again. یه لانچ باکس دیگه. Who's leaving these out here?
کولد کیسی چی اینا رو اینجا گذاشته؟ We're all in the... میگه ما توی این داستان همه این با همین و have a holiday. اوکی. چه باگی داره این قسمتش آجی. Can't fit the clues all together yet. Heart removed. میگه هنوز نمیتونم سرنخ‌ها رو با هم دیگه مچ Tracks کنم. leading to a dead end. Tripod for a camera? ترایپاد؟ To record a... سپایه برای چی؟ برای فیلم And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. آها این نامه ها. I think I saw something. یه ببینم It'll only چیزی. take a minute. I'll wait here. خب هیچ سری داستان خیلی هم مهم نبود. خب آقا ظاهرا رسید. بریم ببینیم چه خبره. Let's drive back to town and meet the sheriff at the... بریم توی شهر رو بریم یه کوچولو جسد رو ببینیم و ببینیم چه I can't خبره. get that manuscript page out of my head. دیگه من نمیتونم اون دست خط از ذهنم بیرون کنم که تا الان اینقدر مستقیم قاتل برای ما یه سری سرنخو نذاشته بود. With your technique, these پسر اصلا pictures were moving fast. سینماتیکش فوق‌العاده است. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. یه خیلی هیجان زدم که برای این معما اینجا. خب Dear Fest. Need to swing by the lodge to get anything from the field office? No, I'm all set. I'll park there anyway. I want to walk to the diner, get a feel for the town. انگار یه مراسمی، یه جشنی هست به اسم Dear Fest. خب باید بریم اون سمت داینا. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. بله؟ این چه مسخره بازیه؟ اینجا همه یه چیز شو میشه. دارم برای مراسم آماده میشم. خب یا ابوالفضل کیه؟ چشون آجی اینجا؟ آها نقشه برایت فالز هم پیدا کردیم و اینم از کلانترمون. که براتون دو تا قهوه گرفتم. Nice to meet you, Sheriff. I'm set for coffee. You know, I wouldn't say no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Oh. Your deputies said you had a couple of witnesses here. میگه گفتن که شما دو تا شاهد اینجا داریم. مثل مظنون. Still on about that? No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. میگه مدل قاتلا نیستن. ولی خب خودتون میتونین بریم باشون. I'll see what they have to say. میگه که برم. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. We've looked through the case files you sent over, Sheriff. Have you had many people besides the known victims go missing? چرا باید من اینو روشن کنم اینجا؟ But it's slowed down ever since Copper Light was fast off. I'm gonna guess. Missing person cases spike
آها. Excuse me. I'm Agent Saga Anderson. Are you the bookers? That's us. I'm Tammy and he's Ed. Cheers. Just Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. یا اگه ما دستگیر نکردیم ما خیلی دوست داریم برگردیم که بریم هتلمون رو ریلکس I کنیم. just have a few questions. یه چند تا سوال بپرسیم و شما میتونید به این رفقا. خب What were you doing at Cauldron Lake last night? چیکار می‌کردید I'm a اونجا؟ writer. یا من نویسنده‌ام. We're here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal. میگه من نویسنده‌ام، من نیویورک اومدم اینجا یه سری چیزا در مورد الن ویک، اون نویسنده‌ای که گم شده، حالا بفهمم بنویسم چه چیزی. So what did you see in the woods? تو جنگل چی دیدین؟ Naked dude came out of the lake and he was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into دارن these داستان رو تعریف میکنن. deer masks. They would ماسکای kill گوز the داشتن naked و guy with knives, like some با kind of چاقو زدنشو. cult. بله من که کامل در جریانم. And then we bolted and called the cops. میگه ما دیدیم و زنگ زدیم پلیس. اوکی. What makes you say it was a cult? میگه چرا میگید فرقه؟ Masks and knives aren't enough. یه ماسک و اون چیز کافی نیست و چاقوها؟ Cult of the tree. Cult of the Cult tree. of the tree. Cult of the tree. Oh, and then we found her. The whole thing was خب تو یه چیزیت میشه ببین. این دختره یه چیزیش میشه. دختره یه چیزیش میشه. بذار پروفایلینگ. آره هم پدرتون رو در میاره. خب کالدرون لیک. The bookers were at Cauldron Lake. Why? چرا اونجا بودن؟ This was built to hide what's there. They say the writer fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. میگه اینا ربطی با اون قتل نداشتن و مربوط به کتاب بوده هرچی که هست. یعنی اونجا بودن بابت همون کتابشون. The Cult of the The Tree. cult of the tree. فرقه What are جنگل. the bookers telling me? Found their necklace. چی رو من The نگفتم؟ symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree back, Tammy. Finders keepers, Ed. هر کی پیداش کنه نگهش میداره. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. اوکی. اینو خب برگردیم بریم جای رفقامون. خب من احساس میکنم تو یه چیزی پیدا کردی. A necklace these cultists may have dropped. یه گردنبند. Wow. تو چجوری فهمیدی؟ It's evidence. You need to hand it over. بده بیار. مشاهدات مدارک. میگه بهت گفتم نباید اونو نگه داری. خب بده بیار. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a favor. Stick around town. خیلی لطف کردید. همین دوره برا باشین. اگه سوالات بیشتری داشتین. Oh God. Saga Anderson. As live and breathe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. How are you? I'm sorry. Who are you? دیگه تو کی دیگه؟ I don't know what you're talking about. این دختر گفت من فکر می‌کردم تو رو نمی‌بینم بعد از اون اتفاق دردناکی که برای دختر افتاد. میگه احمق منم روز. میگه تو منو میشناسی؟ میگه نه بابا این خبرا نیست. بعد چه اتفاق وحشتناکی برای دختر من افتاده؟ drowned. یا غرق شد. دختر تو غرق شده؟ خیلی عجیبه که تو یادت نمیاد. از کجا میدونی که من یه دختر دارم؟ میگه فهمیدم چطور داری جلو خاطرات بد رو میگیری. میگه این چیزی که داریم توی تلویزیون اتفاق میفته. میگه تو منو با یکی دیگه اشتباه گرفتی همونجا. برو ساقی تو عوض کن. اوکی کله رو چرا تکون میده؟ خب بریم.
تو قیافت رو باید یادم باشه تو یه چیزیت میشه. آها. So Rose, help me out. How do you think we know each other? میگه چرا فکر می‌کنم هم دیگه رو میشناسیم؟ میگه همه ما اینجا هم دیگه رو It's been a میشناسیم. while, but I never forget a خیلی face. گذشته ولی من چهره یادم نمیره. Guess I just have one of those faces. Seen anything out of the ordinary in town lately? Suspicious people in deer masks? No one's suspicious, but soon enough there'll be lots of happy people میگه به هیچ کسی wearing deer مشکوک نیستن masks ولی for به Deer زودی Fest. اینجا کلی آدم می‌بینی Practically everyone will be که wearing از اون one. ماسکا دارن. Good to know. اوکی. الکس کیس بریم که اینا همه My دیوونن. guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. بریم جسد رو بریم. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. قتلای فرقه‌ای. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Hey, what do you know about Shadow that خوشگله. waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. میگه در مورد دختر چی میدونی؟ همون روز؟ She kept saying اون that my یکم daughter drowned. دیوونه است. She even میگه knew گفته my name. دختر من غرق It was شده. all very weird. Rose has a talent خیلی for saying the عجیبه. weirdest thing possible. But it's best not to take it personally. میگه به خودت نگه. هم دیوونه است. خب گل ما زمینش نمیدونم. Hey, boss. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the morgue. به به I'd like to به take به a همه closer look اینجا. as soon as possible. بریم یه نگاهی Lead بندازیم the way, به Sheriff. Oh, this is جسد. the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. دیگه هر چی We لازم appreciate داشته the ما support, بگو. Sheriff. ممنونم از حمایتتون. آقا بیا چی شد؟ So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem, though. Our only coroner rotates between a few other towns, and he's away this week. But you can handle this, right? I'm qualified to perform میگه این یارو نیست examinations. خودتون میتونید به Yes. جسد یه نگاهی بندازین. گفت آره من خودم صلاحیت شد. یا ابوالفضل بهتر نبود دو تا چراغ میذاشتین برای اینجا؟ Morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. هیچ. اینجا چیه؟ بله دیگه قاعدتا هر چی که لازم داشته باشم برمیدارم. چقدر این قفله دیگه. آها بده هر چی داری بده. اینا قطعا بعدا به درد میخوره و این چی بود؟ خب I can't get through this. اینه که نتونستم بازش کنم. پس چقدر اینجا ترسناکه باز. Okay. خدایا. Let's take a look at our patient. خب بریم نگاهی به مریضمون I'll start with the بندازیم. external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? What other clues can the body give me? سرنخار بده. همین کنار There's شروع writing on کنیم. here. دیگه رو Can't make قلب it یه out. چیزی نوشتن. چجوری این کار کرد؟ How'd they manage that? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. یه متورمه It پوست. doesn't add up. This looks like انگار text. لغ شده. A tattoo. انگار لغ شده. انگار غرق شده. اصلاحی میکنم. Tattoo guy. میگه از آدم های اهل تتو این حرفا نبود ظاهرا. Aha. اوف. Did leave something inside his chest.
Defensive wounds. He put up a fight. یه ذرا مبارزه کرده با این حرفا. بریم تو کیس بوردمون. Time to see what Nightingale's body can tell us. یه دونه دیگه شروع کنم. اوکی. خب. I need to learn from the body. آره اون چی؟ cause of علت مرگ. چی شد؟ آنه اینا که علت مرگ نیست. این میاد اینجا فکر کنم. یه چیز. آها خب. اوکی اینم میره اینجا. آها. یه دلیل مرگ همون ضربه که به سینه خورده. خب. چی شد؟ یه چیزایی روی قلب نوشتن و مثل قطعا یه چیزی تو سینه‌ش هست. خب پرونده هایی که داریم الکس کیسی این چیه؟ کیلرز پروفایل میگه ما با یه گروه سازمان یافته طرفیم و این داستان ها دیگه یا اول فصل کیس کلوز میگه که کلاسه پشت این قتلاست I'll need to start a new file. But it's my first cold case. Exciting. هیجان زده اساسه. او زیاد شده. Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. یه پیدا کردن که لانچ باکس نمیتونه اتفاقی باشه. یه پیام دیگه برای ما داره. اینجا چیه؟ یه لحظه همونجون وایسا. Who left this? کی اینا رو گذاشته؟ Right for area. هیچ به این میخوره. Cauldron Lake area. خب اینه مزه. دوباره بریم تو پرونده هامون. اینجا که چی نداره؟ یعنی کدوم پرونده است؟ یه دونه عکس. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. اوکی. بابا چقدر پرونده تو پرونده شد قاطی کردم. I need to know more about the cult of the tree. میاد بیشتر بدون در مورد اینا که بتونم دستگیرشون کنم و این داستان. بزن عکس دیگه هم هست. اوه چند عکس. کالز تش این چیزایی که مال همین فرقه است. خب اینجا هم یکی دوتا عکس. چه خبره؟ خب لارج اماونت اف ساپلای. وا دیگه دارم دیوونه میشم. آها نشونه هاشونو بیا اینجا بذاریم. این نشونه است دیگه. اوکی. میگه مربوطه به این دیر فست این جشنواره گوزن این حرفا. اگه دارن چهره هاشون رو میپوشونن حتما یه چیزی هست. خب چه خبر شد پسر؟ بریم ببینیم چه خبر. چه ورمی داره این؟ خب یه نامه است. یه مثل همون کاغذی که اونجا پیدا کردیم. خب
The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy. یه نفر فانتزی خیلی مسخره دارم میگه که اونو نمیدید تو نور ضربه میخورده فلان. We found these kinds of pages. میگه ما از این صفحه بازم داریم. To this case. میگه فکر نمیکنم مربوط باشه به این پرونده. آجی پشمام یه خبرهایی هست. اوی پشما پسر یا اول پس چیکار کنم؟ اوه داشمون مرده بود. نکشیمون دیگه این یکی رو نکش. چی شد چیکار کنم الان؟ اصلا هم ندارم که. It's dark. میگه اونو ندید. آها میگه نمیتونه توی نور اونو ببینه. اصلا شور میگه تقاصشو پس میده برات کثافت. شت واقعا شت داره میاد. اصلا هم که نداریم تو پیش برو تو نور برو چی داره تره تو چی داره. آها میگه برو تو نور واسه که خب من این تو نور رو یه نفر somebody این نمیتونه منو تو نور وای من نبینی برم اصلا رو بردارم باره دیگه. چی؟ اوکی خب بذار اصلا بدو با ایدو ترکونده شد بردا بعد اصلا بیا بکنم خوشم شد خیلی بشتر اوف end of chapter. اوف حاجی عجب بازی بالی بود. من که خیلی حال کردم. خیلی بازی خفنه و اگه دوست داشتید لایک کنید، سابسکرایب کنید که ویدیوهای بعدی رو حتما میذارم نگاه کنید. اگه نظری دارید لطفاً برای من کامنت کنید که ما هر سری بهتر از سری قبل بشیم. خیلی دوستتون دارم. میبینمتون. فعلا خدا نگهدار.